cover. Okey, dalam yang material yang saya bagi residual analysis tu. Lepas tu saya ada bagi tentang multi-collinearity. Okey, chapter 4 sebenarnya kita juga dah cover. Dan saya juga bincang juga autocorrelation, iaitu the Bean-Watson test. Okey, ada material residual analysis tu. Itu sebenarnya dah cover pada chapter 4. Okey. Sebab sebelum ni saya ingat saya cover chapter 3. Rupanya bila saya double check dengan syllabus, kita sebenarnya dah cover sampai chapter 4 sebenarnya. Dan sedikit chapter 5, 5.1, 5.2 ni, 5.1 ni kita dah cover chapter 5. Okey, sebenarnya banyak dah cover dah sebenarnya kita punya setakat material yang saya dah discuss sebenarnya banyak kita dah cover dalam syllabus. Okey, cuma ada dua lagi material yang kat tangan saya yang saya tak release, iaitu material tentang regression modeling bila IV kita adalah qualitative variables. Kita guna konsep dummy variable. Ada satu lagi dan ada satu lagi material tentang logistic regression. Sebenarnya itu yang saya cakap. Saya rasa tak berapa lama lagi habislah kita punya syllabus. Dalam 2 ke 3 minggu lagi habis syllabus. Itu yang cuma assessment saya tak banyak buat lagi. Saya just baru bagi quiz satu awal tu sebelum raya. Yang kemarin hari Khamis saya release bila. Submit hari ni tu quiz 2. Saya akan banyakkanlah banyak assessment. Assessment tak ada lagi. Okey, sebab saya dah janji assessment dalam berapa persen tu? Quiz 25%, individual 30%, iaitu ada berapa tu? 45% assignment dalam group. Okey, ini yang saya aware lah. Okey, assessment saja yang kita tak cover. Sebab di tangan saya hanya ada dua lagi material yang saya tak release pada awak, iaitu regression modeling when the IV is qualitative variable, and last chapter is logistic regression. Tak salah saya untuk logistic regression material tu 2 kali dah boleh habis dah. Okey, 2 session kelas sudah boleh habis. Okey, tak salah saya experience saya pada last punya lecture lah. Tak banyak. Cuma assessment saja yang sekarang saya tak bagi lagi, tak banyak release. Okey, ini yang bila saya check balik dengan syllabus, sebab ada yang dah bertanya dah banyak mana saya ajar. Sebenarnya saya dah ajar, kita dah discuss sampai sebahagian chapter 5. Sebahagian chapter 5. Tinggal chapter 5 sedikit sebab part of chapter 5 and part of chapter 6, dan ada pada saya material tinggal 2 je. Memang tak berapa banyak masa pun boleh habis sebenarnya. Cuma kekurangan kita, courses kita yang saya conduct sekarang adalah assessment. Jadi be prepare juga dalam petang ni. Okey, dalam petang ni atau esok saya akan release satu lagi quiz, sama ada quiz atau individual assignment. Nanti saya tengok balik macam mana. Saya akan cari balik saya punya material-material yang lepas. Assessment yang lepas mungkin saya recycle balik tengok macam mana. Okey, boleh clear tak? Boleh tak? Faham tak apa yang saya nak cakap ni? Boleh, sir. Semua sejap Okey Yang saya bagi take home quiz yang lepas ni pun simple je saja simple linear regression saja. Nanti saya akan cari pula untuk you buat untuk multiple pula. Okey? Okey, ini bila saya double check dengan syllabus. Okey, ada satu lagi material yang kita tak bincang sebelum hari raya yang lepas, minggu raya, tapi saya dah bagi, iaitu material yang saya namakan name as simplified note. Okey, simplified note ni adalah nota yang saya compress. Okey, iaitu saya simplify lah. Okey, conclusion variable dalam ada beberapa chapter part kat sini, iaitu first is variable selection. Okey, saya ingatkan balik, refresh back. Variable selection when we encounter for multiple linear regression. Ini isu variable selection. Okey, dalam multiple linear regression, IV kita banyak, lebih daripada satu. Jadi, isu dia antara IV yang ada, apakah IV yang terbaik yang perlu ada dalam model A, regression. Ini isu dalam multiple linear regression variable selection. Ada 4 cara approach yang utama, iaitu all possible regression. Untuk all possible regression, kita boleh guna Excel,
dan kita boleh guna SPSS. Cara dia, kalau Excel macam data quiz yang pertama saya yang kita pernah buat yang lepas. Okey, kita ada 1Y dan 2X. Apa yang kita buat, kita list down all possible model, Y dengan X1, Y dengan X2, and another one, there are 3 possible model, Y dengan X1 dan X2. Lepas tu, then kita compare tiga-tiga manually lah. Guna Excel pun boleh, guna SPSS pun boleh. Okey, tapi itu untuk 2 IV bolehlah, ada 3 je possible model. Tapi bayangkan kalau ada 5 IV yang mungkin, ada 6 IV yang mungkin. Jadi you had to list down all the possible model when there are 6 or 5 IV. You kena buat satu-satu and then you can compare satu persatu berdasarkan R squared je. R squared je, adjusted R squared je, paling besar, paling bagus. And then you kena tengok variance paling kecil, paling bagus. MSC, square root of MSC is variance. Paling kecil, paling bagus. Lepas tu you kena check the whole satu persatu. ANOVA table, the whole model, is it significant? Significant, baguslah. Kalau tak significant, kita boleh reject lah. Okay, lepas tu individual regression, individual coefficient regression pula punya hypothesis testing. Kalau significant, semua significant, baguslah model yang kita. Kalau ada yang tak significant, tak perfect lah. Jadi kita boleh pertimbangkan model tu dikeluarkan dan seterusnya. Buat manually satu persatu. Okay, dan compare macam tu dan pilih satu yang terbaik. Okay, jadi dia banyak kerja sikit. Okay, cuma untuk yang 2, 3, 4 ni, yang ini backward, forward dan stepwise ini Excel tak boleh buat. Excel tak ada function ni. Yang ada function ni saya dah bincang, SV, SPSS. Konsep kalau backward, kalau kita ada 5 IV, dia masuk dia mula daripada full model dulu. Dia masuk 5 IV tersebut and then dia komputer mengikut algoritma dia berdasarkan beberapa kriteria tu, dia akan kurang. Ini dipanggil backward elimination. Okay, for forward selection pula dia start from simple model dulu. Daripada IV1 dulu, lepas tu dia tambah. Okay. Okay, ada yang baru ingatkan saya rekod. Thank you. Dah separuh jalan baru nak rekod. Okay. Jalan. Okay. Okay. Untuk backward, forward dengan stepwise ni Excel tak boleh buat. Yang boleh buat dan saya dah bincang pada kelas lepas, kita guna SPSS. Okay, konsep untuk backward, dia start from full model and then berdasarkan beberapa algoritma, beberapa kriteria tertentu dan dia eliminate IV yang tak penting sampailah dapat model yang terbaik. Itu backward punya konsep. Forward pula dia start pada simple dahulu, IV, simple model dulu, simple regression model iaitu IV ada satu dulu dan dia tambah. Mana yang penting and then dia tambah sehingga dapat the best model. Itu forward. Okay, stepwise pula dia gabungan di antara backward dan forward. Jadi saya recommend, saya recommend pada discussion yang lepas saya guna stepwise lah. Sebab antara forward dengan backward ni pun ada baik, ada pro and ada con. Jadi paling selamat kita pakai stepwise. Stepwise adalah gabungan antara backward dan forward selection. Okay, ini first part. Okay. Yang kita tak bincang. Ini saya dah bagi material, saya dah upload material ni. Tak tahu saya ada 5 material yang saya upload sebelum raya itu, cuti raya. Cuma yang ini kita tak bincang. Okey, yang ini adalah simplified. Ada 4 material sebelum ni lah. Okey, ini adalah partial F-test. Okey, take note ni. Simplified version, partial F-test ni. Partial F-test ni adalah alternative of t-test in hypothesis testing for individual regression coefficient. Dan partial F-test ni juga digunakan untuk dalam backward dan forward sebenarnya. Okay, dalam variable selection. Nak menentukan mana IV yang terbaik.
Okey, yang perlu dimasukkan dalam model. Okey, please take note balik lah. Partial, kita ada bincang partial pada part material yang lepas. Okey, dia alternatif untuk t-test. Okey, dan seterusnya kita pada part material yang lepas, kita ada juga bincang chapter 4 ni sebenarnya, diagnostic checking, residual analysis. Okey, diagnostic checking, residual analysis, dia ada dua. Diagnostic checking ni ada dua. Yang major assumption yang kita nak check. Okay, nak tentukan model kita bagus tak bagus, dia kena fulfill two major assumption. The first major assumption is the IV and DV must have a linear relationship. That's the first major assumption. The second major assumption is about error. Talking about error. Error mesti normal. Error mean dia mesti kosong. Error variance dia mesti homogen. Dan error mesti independent. Itu dalam chapter 4 sebenarnya. Okey, dalam chapter 4. Jadi dalam ni dia ada beberapa. Ini base yang ni point untuk error. Macam mana nak check error? Error itu normal. Okey, kalau error itu normal, pakai error itu variance, variance itu homogen, independent dan sebagainya. Kalau independent, kita pakai the Bain-Watson test, check autocorrelation for the error. Kalau there is no autocorrelation, that's the best. Kalau ada autocorrelation, maksudnya problem. Terutamanya autocorrelation test ini, untuk check error is independent, bila kita encounter variable kita ada time series. Dia ikut masa kita kena double check. Adakah error ini independent ke tak? Okay. Independent apabila there is no autocorrelation. Dependent bila reject H0 there is autocorrelation. Jadi dia buat Watson test lah. Okey, ini bila kita nak check constant variance. Ini jadi kalau anda check balik part material yang sebelum ni dalam residual analysis atau utamanya dia banyak pakai plot sebenarnya. Banyak pakai plot error lawan X, error lawan predicted Y hat. Okey. Idea dia mudah je. Kalau ada pattern bila dalam plotting ni ada pattern, something wrong with assumption. There are point of violation of assumption. You had to double check lah. Ini ya. Okey. Jadi ini untuk linearity assumption yang the first major assumption, linearity assumption paling mudah kita pakai scatter plot. Yang kedua, you boleh guna correlation. Kita nak DV yang berkorelasi dengan IV. Kita tak mau di antara IV itu berkorelasi. Ini yang boleh kita check double check. Okey. Dan kalau anda lihat, kalau anda perhatikan double check dalam residual analysis, kalau violation of linearity assumption di antara DV dan IV, ada beberapa correction yang dipertimbangkan. Dan kalau anda perhatikan di sini ini adalah part chapter 5. When encounter non-linear. Jadi maksudnya non-linear lah kalau violation of linearity assumption maksudnya DV dan IV is non-linear. Jadi ini sebenarnya adalah part chapter 5 sebenarnya. Dalam saya bincang residual analysis adalah part chapter 5. There are 4 possible correction when we encounter violation of linear assumption. Dan inilah sebenarnya chapter 5. Okey, sebahagian daripada chapter 5. Iaitu apa? Yang pertama kita transform kepada polynomial regression. Yang kedua, kita boleh transform the X. Kita transform X kita jadi 1/X, iaitu reciprocal approach transformation. Yang ketiga yang boleh kita buat, X itu kita transform kepada ln. Okey. Okey, nak bagi jadi linear. Yang keempat, kita transform Y, DV dan X, IV. Dia ada 4 correction ways when encounter violation of linear assumption. Linear assumption violation ni maksudnya non-linear lah. Sebab kita expect bila kita buat multiple linear regression, simple linear regression, DV dan IV have linear relationship. Okay, jadi bila kita lihat scatter plot atau regression, dia tak ada menunjukkan DV dan IV itu ada hubungan. Jadi kita perlu lakukan correction. Correction yang dimasukkan adalah transformation dalam chapter 5, part of chapter 5 point tu. Ini adalah part dia. Okey.
Okey, normality assumption. Okey, ini ada beberapa, kita pakai histogram. Okey, ini adalah beberapa test. Kita juga boleh pakai beberapa hypothesis testing. Tak salah saya dalam SPSS ada normality test. Okey. Dan kita pernah belajar dulu dalam hypothesis testing, inference statistik ada normality test. Chi-square test ada normality test. Okey. Ni adalah dalam beberapa software ada benda-benda ni. Jadi kita boleh guna dia. Bukan terhadap Y, terhadap error. Kalau error normal, okey, biasanya H0 je adalah normal. Kalau kita reject H0 maksudnya tak normal. Jadi tak normal maksudnya violate of normality assumption for error. Okey, another one tak ada kat sini, tapi ada dalam Excel tak salah saya adalah probability plot. Probability plot senang je, bila plot Y dan X tu dapat garis lurus, itu maksudnya error itu normal. Kalau tak dapat garis lurus, error itu tidak normal. Tak salah saya dalam Excel je keluar probability plot. Untuk check adakah assumption error itu normal atau tidak. Dalam Excel je tak keluar ni, comma cross benar tak ada. Okey. Cuma histogram kita boleh bina dalam Excel. Cuma dia plug in guna normal probability plot. Okey, ini constant variance. Error kita mesti homogen, variance mesti homogen. Jadi first is kita tengok dekat plotting. Okey, dekat plotting. Okey. Lepas tu kita tengok, tak salah saya tengok dekat mana. Ada lagi satu saya ada bincang pada material lepas. Kita tengok dekat VIF, tak salah saya. VIF kalau lebih, ni SPSS dia boleh keluarkan satu measurement yang disebut sebagai variance inflation factor. Kalau VIF tu lebih besar pada 10, there's something of variance lah. Kalau VIF itu, average of VIF kurang pada 1, itu okey. Kalau lebih pada 1, problem. Okey, itu tak salah saya. Kita double check balik material lepas. Okey, ini bila melibatkan variable kita, IV kita, melibatkan data time series. Kena jaga-jaga sebab kita ada assumption error mesti independent. Maksud error mesti independent tu error no autocorrelation within the error. Okey, kita bincang pada kelas lepas guna Durbin-Watson. Cuma Durbin-Watson ni adalah hypothesis testing. Cuma dia unik sikit banding dengan hypothesis testing yang selama ini pernah kita cover, setakat yang kita pernah cover. Okey, dalam kelas inference statistik, even dalam kelas regression saya dah cover beberapa aspek hypothesis testing. Unik dia pasal dia ada 3 decision. There are 3 possible decision. Biasanya inference sebelum ni, hypothesis testing sebelum ni ada dua saja possible decision, either reject or not to reject. Tapi dalam Durbin-Watson test ni dia ada unik je pasal apa? Dia ada 3 possible decision. One is not to reject H0, second one is reject H0, and the third one there inconclusive. Ni banyak. Ni unik dia. Kena senang nak ingat dia. Durbin-Watson ni unik dia ada 3 possible decision. When kita bandingkan kita punya D, kita punya statistical test D ni lah formulation je. Okey. Tak salah saya kalau pakai Excel dia kena manually kira lah. Tapi SPSS dia boleh kirakan untuk kita. Tapi walaupun guna software, when come to make a decision, you had to have the Durbin-Watson table manually tengok. Okey. Kalau hypothesis testing yang lain, kalau you guna software, kita boleh guna approach p-value. Software tu tolong calculate kita p-value, just banding p-value dengan alpha, senang buat keputusan. Tapi Durbin-Watson test ni, walaupun you guna software, dia just SPSS especially nya, dia just calculate the D saja. When come to make a decision, you have to stand by the Durbin-Watson table. Okay, Durbin-Watson table, and then based on the Durbin-Watson table, kita calculate the DL, DU, DL tu di lower, DU di upper, and then kita calculate part tolak DU, part tolak DL, kita buat range ni, dan kita banding dengan D. D tu letak kat mana? Range mana? Okay, tengok kat sini. Ada range yang reject H0, ada range yang do not reject H0, dan ada range yang no conclusion. Tak ada boleh kesimpulan. Jadi bila tak ada kesimpulan ni kita kena
lakukan beberapa teknik lah, ada beberapa cara lah sebab tak ada kesimpulan. Kalau yang terbaik bila buat the Beam Watson test ni adalah not to reject H0. Maksudnya there is no auto correlation. When there is no auto correlation means what? Error are independent. Yang terbaik adalah di sini. Tapi kalau you dapat yang lain pada tu sama ada no conclusion atau reject H0, you had to do a several correction lah. Antaranya dalam materi lepas saya ada bincang Cochrane or ke, tapi saya just bincang dalam materi lepas cuma saya tak detailkan lah dalam you punya degree punya level lah. Biasanya dalam level yang lebih tinggi lah kita bincang satu persatu Cochrane occurred dan sebagainya. Correction untuk the bin when there is auto correlation within the error. Okay. Okey, dah tak banyak pun dalam simplified. Jadi simplified, material simplified ni just conclusion several. Saya jot down beberapa point dalam part material sebelum ni. Dan saya ingatkan balik setakat yang kita dah cover, discuss sebelum raya itu sebenarnya kita dah cover part of chapter 5. Ada lagi 2 part saja. Di tangan saya ada 2 lagi nota saja yang tidak saya release lagi, yang saya akan cover kemudian. Jadi sebenarnya kita dah cover banyak dah sebenarnya sebelum hari raya cuti raya itu. Kita dah sampai chapter 5, part of chapter 5. Ada lagi chapter 6, last chapter. Di tangan saya ada 2 lagi nota nak cover. Tak jauh, tak banyak pun tu. 2-3 minggu boleh habis dah sebenarnya. Kekurangan saya adalah saya tak bagi assessment. Jadi please standby hari ni. Mungkin saya akan banyak keluar assessment sebab sebenarnya kita dah cover banyak, cuma saya tak test awak punya pemahaman. Banyak mana awak faham. Okey. Okey. Boleh? Boleh semua? Boleh, sir. Okey. Jadi that's all lah for today. Tak ada apa yang baru. Saya akan cari beberapa assessment untuk advance sama ada saya declare as a quiz atau saya declare as a individual assignment. Okay, please stand by ya. Okay, thank you for today's session. Thank you, sir. Thank you semua. Please stand by. Please take note. Okay, please aware of your group WhatsApp. Thank you.